Ub, hnub twb ua dej puas luaj, dej puas luaj, siav ntau tshaj plaws. Lub vog xwb, tod tej tod nram tej nrad, ntau pawg lug xwb. Ntau tiag tiag tej no. Cov no cov lub nram tas na, lov tas. Tshuav qhov lub qhov lub cov ntxaij no tsis tau lov li no. Cov lub loj no, lub tseem xwb. Fab zog tau tsis tshuav yeej thiab. Tej no pem puv luj puv luj xwb, tsaus nti lawm. Tej no puv luj puv luj xwb. Loj loj xwb. Pem puv luj tseem sab tom no, sab tom zaj no. Puv luj puv luj xwb. Ub, tid yog roob puag tid puag tod pheej no. Puv luj puv luj xwb, ntau tiag. Txheej puag pem puv luj puv luj xwb. Yog mas. Hlob tsis tau dam muag lawm yom? No. Zaj mus ntshe nyob txhua. Ntau tshaj plaws. Cov txhawv thawj xyoo xwb yom? Thawj xyoo twb loj los xyoo ob xyoo peb mas loj. Thawj xyoo xyoo ob loj yam los. No koj cov. No xwb tiag. Ntau tshaj plaws. Puv luj tseem. No tiag lauj. No xwb. Muab no phua noj kiag ntag na. Qab tas. Noj kiag lub no ntag na. Loj dag rhu xwb. Pheej no sab tim no. Ub, pem no sab tim, puag tim no pheej yog hu. Sab tim pheej yog hu. Ntau tshaj plaws. Koj pheej hav nqeeb ntawd. Pheej sab tid tod. Koj tias ib leej twg li no? Xeev Huaj, Xeev Huaj twg? Ntawd yog niag uas niag kwv tij ntawd li yog. Ub, noj kiag lawm no. Dag rhu xwb siav qab tau no, qab zib tshaj plaws. Tso no, tso no dam kiag no. Qab tiag. Yog yuav noj, yuav coj mus muag yuav noj. Noj qab tshaj plaws. Qab tiag. Tsis noj tau ib leeg noj tas ib lub no thiaj txaus. Qab ces noj tas ib lub txaus. Cov ib xyoo puas tau txhawv? Xyoo ob txhawv yom? Xyoo ob mus rau xyoo peb ces cov no tsaib ub cog xwb ne. Ces xyoo no muag ne. Ob xyoo ntau xwb ne.